When Samoans first began coming to the United States in the early 1900s, they were looking for a place to belong. They found home with family, and as those family circles grew, they found it again with their churches. Over time, as Samoans became part of life in America, many found themselves living between two cultures, connected to both, yet not fully at home in either. This place, Ioto Manuia, offers a place to land, a place to breathe, and a place to belong. Second Samoa is your home away from home. Manaia mataupu lea ua ua ae nei i California sue le faaleo le billionaire tax. Ae o le taumafai lea o le iuni e tulei le proposition ina ia mafai ona tax le e le o tupe maua a o le o le wealth o le faaputuputuga o tupe, faaputuputuga o aseta, faaputuputuga o resources. Ua i ai la le manatu o le iuni lea e tuleia le proposition lea ia Novema, ua tatau ona aumai se sao o tagata na i le fauina o le Malo. Le au maumea. Ioe, tagata maumea, aua e o le fesili lava o fea na maua mai e latou tupe, o le tali, na maua mai totonu o le o le ogamanava o le o le Setete. Ae ona i ai la latou atamai faapitoa ua mafai ona faaputuputu e latou ia, a o la e tafafao isi tagata e le o tafafao. O le uiga o lau tala, e le taua le faaputu i isi tagata o te California, ona e po o le a lava le mafuaaga. Ia, ua i ai la le manatu lea ua ae nei, o lea la e taumafai e ao ia le signatures e require, 750,000 ina ia mafai ona tuu i luga o le palota. Aua o le Setete nei o California, e faapea lana tala, a pasia loa lava i le e tagata le le proposition, ona fai loa lea ma Tulafono. E le tau gaosi e se faipule na ave lea i le komiti, sau mai le lower house i le upper house, na saini loa le kovana. Leai, e pasia loa lava i le e tagata lautele le referendum, ia ona fai loa lea ma Tulafono. Require la le 750,000 le aofai o signatures tagata palota e alu ai i totonu o le palota lea ia Novema ina ia fai pe pasia pe le pasia. So o le mea la lena o lo o i ai nei ia le issue lea. Ae i ai lava le manatu, e i ai tagata o lo o maumea i le atunuu lenei, e i ai la latou obligation. O tagata maumea i le atunuu lenei, e i ai la latou obligation e toe faafoi ia ia laau i Matautusa, let's say, e toe share foi lele ma tagata e le o. O le manatu lena o lo o lautuaina ai le proposition lea. O le a sou finagalo? Ioe. O se mataupu taua tele. Lea ua lalaga mai le iuni a tagata faigaluega. SEIU na e tulei ia. Leaga ua leva ona faakaumaoi e tama ia. Ia ae pei o le tele lava la o le au maumea ia, e mumusu e e toe togi mai la le mea lena, ia le laau lena i Fogaa. O la ua ua mafanafana lava ia ia le latou uu o le laau lea. Ua leva tele ona ona saua tagata i le lalolagi. Aua e le na o California ma Amerika o lo o tupu ai lena mea. O le au maumea i le lalolagi atoa o lo o. Ia, ona pei lea o le upu lea na e saunoa i ai, e atili ai aga. Na tele a latou laau ae na o nai fasi laau ia i lalo o le. Pei foi la o le o le vaevaega o tagata ia na e saunoa i ai Misi i le taimi talanoa faasamanoa, a. Pei ua aliali mai ai ua le toe i ai le vaega o tagata na sa taua o le middle class. Sau lava i luga, lalo loa. Ua le o toe i ai se fasitepu e. Ae a foi, a tatou omai foi la i e le i aoaoga le talalelei. Ia, na fai e le Atua mea uma lava i lona finagalo lea ia sopo loa, sopoia uma ia. Tutusa tagata. Tutusa tagata. Aua ne i tele manu ia tasi. A o se mea ua tatau ona... Ae e laga la i ni au fesili. A faapea nei la e pasia le pili lea, pe a aloaia le finau a le Iuni, 700+ afe le numera o le tau saili nei. Saili nei mafai ona tuu i luga o le palota ia November. Pe a fai le referendum. 750 afe. Ae fia faitau aofai o California? Ia, California pe 40 miliona. E 40 miliona. Ia, masalo pe na o le 30% e palota. Ia. 12 miliona e palota, 11 miliona. Talosia ia. O le isi foi la vaaiga misi, afai e tau i manu, e ono fulisia le atunuu atoa i fafo atu o California. Ia, e pei o le mea lena. O le mea e tupu, o le tala lea a tagata, a faapea ae pasia ona o ese loa lea o tagata bilionea mai i inei i California, o fea e o i ai? E o i Florida, o i Washington, Oregon, o i Nevada. A o le a le toe nonofo i inei i California. So e pei o le faaeteetega lena. Aua e toe foi lava i le mea lena, le tagata ma lona aoga. A faapea e toto e oe le faatoaga, e tatau ona e ai i ona fua. Ia ona ave laia o se mea e totoe mo nai tagata ia. Ae e le mafai lava ona e ai pea lava i le fua, ia ae le totoa ia le tiapula. E le mafai ona ai le talo ae toto le tiapula. E pei o le finauga lena lea o lo o tupu nei. Ae a faapea la e tax pea e tatou ia tagata maumea o lo o totoina tiapula, ma mananao tatou na ona talitaoto le gase o malolo ma ai talo, ia ona fesili loa lea, o fea la mea o le a o i ai le au toto tiapula? E pei o le presupposition lava ua tele tele, ua toatele tele ia tagata ua le iloa e luga le mea la e tupu i lalo. Ua le, aua ana iloa e le bilionea o lona uso lea e lavea i i, ana faamaoni lona tosi niniiina o fea e maua ai e ia tupe ia e maua, ona iloa loa e ia le tali lea o lea e faalagolago i le manava o le laueleele ma technology ua improve ai le productivity. E le fia manaomia ni tagata se selau e totoina ni talo e aai uma ai ni le atunuu lea na o le toalua faaaoga masini. So e pei o isi na mea ua, e ona manatu lava lea o le toalua lea, e pei o laua e ana le mea. E pei o le philosophy la lena lea o lo o taumafai e faapulapula ina ia malamalama atili tagata. Ia o mea uma lava nei e mai le Atua. Ioe. Ae a o le isi lena popolega, a faapea ae pasia nei la, pe a faapea e alu i luga o le referendum ia November, ia, o le a le toe nonofo mai tagata e ana le tamaoaiga. E le e le kerisiano ia lagona. Aua e pei la o le vaai faale-mafaufau i ai misi e musu e tigaina. Ia. E musu e faasoa. Ua e pau lava le tulaga la i ai ua fiafia e saofai i maasalafa la i ai i taimi nei. Talitaoto le gase a malolo, pei o upu a le atunuu. Ia, ae a tuu mai la le i aoaoga a le Tusi Paia, ia ona lea o le a sosola ese. O le fesili tele la e aliali mai, o fea la o le a toe maua ai e Kalifonia faamanuiaga na maua mai i le aualii ia pe afai o le a o ese. O i ai se mafaufauga o le Iuni i nisi atinae e toe faalauusiusi ai le e mafai ai ona toe polili ma fua atili mai pea ia le faatoaga ma toe maua nisi i'o o talo ia. Lea e faatamala le aualii ia e toto ma toe polili na o le ai ma. Ia, aua e faapena uma lava le mea o lo o tupu i Samoa, i le tatou atunuu. Ia masalo o nisi o bilionea ma milionea ia i inei, a tupu loa la le mea lea ua pasia le pili lea, i lona uiga la ua latou iloa o Samoa le isi atunuu o lea e tata mai ai latou taga lavalava ia. Ia, ae e moni, e leai, la ua sui le Tulafono a Samoa. Aua sa faaaoga lava ma le le matatau i le Atua e o tatou taitai ua mavae mea ia. Ua tapa na o le mea e malie ai le manao i la le tino. O le a le uiga o lau faamatalaga Suae? Ia, ua leva ona eleelea le igoa o Samoa i tupe palapala ia. Ma tupe palapala ia e faalafi, e faalafi sa lafoga, okay. Tupe la tama ia. Ia. Alo atu i atumotu ia e pei o tatou. Ke ua ia latou tupe. Leai ni lafoga. Tai pei foi la o le mea lea e fai i inei. Lea ua tulei atu e le ia a o le taumatega lena o le mea o le a tupu. E pasi loa, sosola. Ona o le musu lava e faasoa le manuia o le Atua. Toe sasaa mai ia ma faafoi mai laau i Fogaa. E pei la o le mea lea e tupu i lalo. Ua leva ona i ai Samoa i le lisi palapala lea a Malo o le Iunia a Europa. Oh. E le o tupe na mai prostitution ma drugs, leai. E se tupe na palapala. Afai o i ai ni milionea ma o latou faatinoa foi ia tulaga, ia o tupe uma na. Yeah, okay. Ae pei o le mafuaaga lena o le o atu i le tatou atunuu, faaputu ai a latou tupe ma teu ai, invest mai ai. Ia, ona e leai ni lafoga. Lea la ua avatu nei e le faigamalo fou lea ua i ai, o le naunautaiga ia faamama ese le igoa o le atunuu mai le lisi uliuli lea Malo o Europa. Ia, ae pei o le isi lava la vaaiga i tua atu, ia ola faakerisianoina pea ma tauusiusi i le amiotonu galuega e faatino ai le ola o tagatanuu o Samoa ia. Aua ne i faalagolago i tupe eleele la ia. Aua afai la o le fesili, o ai la mai taimi talu ai, o ai la lea e tele ina agai i faamanuiaga mai kamupani ia. Ia, ina ne i te i ua pei o le ave pasi lena a Polo. Ae o le mea sili lava ona taua, o lea ua vaai mai i lalo ia le aualii lapopoa ia i luga, ua amata ona lulu atu e tama ia i lalo le mea. E pei la ona e saunoa i tulaga ia. Ia, o le fesili tele la lena. O i ai ni tapenaga a le iuni? A o ese la tagata ia e mumusu lava e o ese ma o latou maasalafa. O i ai la se vaega ia aua o California o lea i le lisi o le lalolagi i le tamaoaiga. A faapea o California, a faapea ae o California o se Malo tumaoti. Ia. O le economy numera 5 lena i le lalolagi. Ia. So e malosi le economy o le California. So o le fesili aisea le mea ua falute ai le tele o milionea ma bilionea i California ae le falute i se isi state e pei o, you know. Ia. So o le tali la, ona e pei se ina tapena lelei e o tatou tuaa o lenei state. Ia le education system, creativity industry, sa fesoasoani foi le weather, le na tupu i nei ia Hollywood ona e la, e tele foi e diverse foi le latou. Pei o le uiga lena o lau tala, e pei e i ai ia mea na tutupu i nei a o le i lelei le economy, sa tuu ai i lalo ia maa faavae o lenei state, le na lolofi mai uma i ai. Ia nei foi le taimi i le 1849 na maua ai le aulo i nei. Ia na omai foi laia o le atunuu i nei. O isi nā mafuaaga ua ala ai ona avea California ma state mautū. Ioe, ia ua tatou omai foi la e saili i ai ma. So, o le mea la ua faaumiumi ai lau tala, ona e peiseai o lea ua amata nei ona toe vaai laitiiti tatou e taumafai e expand ia le profile ina ia aua ne i na o ni nai tagata laiti e access le mea lea, ia ae o le a penefiti ai foi ia tagata lautele. Ou te le o iloa po o manino ia le SEIU i la latou foi mea lea e fai, aua o lea ou te faalogo atu i isi itu o le uni, o la e faaaoga e latou le mea lena e pei e bargain ai, as a bargaining chip. Aua o le sailiga o le 750,000 signatures ina ia tuu le mea lea i luga o le memorandum. Ia, a faapea lava e faatupe, masalo pe alu ai lava le 10 miliona ae totogi ai tagata e o e tuitui ma ao mai ia saini ia, ina ia mafai ona tuu le memorandum, le referendum i luga ia Novema. So o le uiga la o le tala, o le 10 miliona o se tupe tele, ou te le o iloa pe i ai se tupe faapena a le uni. Ae pei o le isi ala lena Mele i le malae lea Sue, ou te manao lava i o tatou tagata ina ia lilifa lava i le upu moni. Ia pei foi la ua e saunoa foi la i tupe palapala, tupe eleelea na, e tatau lava ona fai le fesili, e fia se tele o se tino i tupe o lo o tatou talanoa i ai? A faapea foi e maua mai se numera e mafai ona faamaonia, as it as well perspective lava lena as it pertains to the context. A faapea o si tamai vaega lava o le economy tele, ia o le a le mea o le a ala ai ona popole fua tatou i le mea lena. A faapea o se mea tele, ia, ona ua ou manatuaina le fai lava a le alii i le aufarisaio. O le a lea? Fai mai le alii i ona soo, ia outou aloese mai le mea faafefete a le aufarisaio. O le fesili o le a le mea faafefete? O le mea lena e peiseai e ia o le pepelo lava pe a tuu i se gagana lata mai, e vali paepae mai fafo, ia a o totonu o lo o tumu i ivi. Na ona solo mai le tanoa, ia la e eleelea totonu. O le mea faafefete lena a le aufarisaio, fai mai lava le alii, ia aloalo ese lava tatou ma le mea lena. Ae ua le o toe i ai la ni Farisai o le taimi lea, ae o lo o i ai le uiga ia o mataupu nei, e peiseai a ta faalogo atu i ai, se pei lava e sao alii. Ae tatau ona double click, e tatau ona tosi nii, e tatau ona faalatalata i ai, ona tatou iloa ai laia o le atoaga o mea na. So, o le billionaire tax lena lea o lo o feagai ma tatou, ae le tatau lava ona tatou, e tatau ona tatou feosofi ai i totonu, se i tosi nii, se i toe vaai. Aua e i ai lou manatu o lea e faaaoga e le uni le mea lea e bargain ai. E le o toe toatele ni tagata i le uni. You know, it's, o le mea faigaluega sa aoga i le 70, a o le taimi lenei ua le o toe toatele ia ni tagata o le uni ona e le o manino foi le latou vision. So e pei o lau faaopoopoga lena i le mea lena, le billionaire tax. Ae talosia ia aua ne i tuulafoaiina e le Atua ia o tatou tagata. Ioe, e a foi, e so o se mea fou lava. Ia, e gauaigofie lava tagata vaivai. pe a faalogo atu e fetaui ma o latou lagona ma manatu mea ia e tulai mai. Ua tatou kilokilo atu foi la i le malosi o le iuni e le gata o California a o le lalolagi foi. E i ai tupulaga e le toe faalogoina ai le malosi o le iuni tai pei ona i ai i ona po ua mavae. Ae pei o le iuni sa alo i ai ma fai togafiti i tagata vaivai i a latou galuega. Ia ona alo loa lea i le iuni e maua ai se faamaliega o latou manatu ua tetee ai i o latou fale faigaluega, a la e ai uma e le iuni. O le itu leaga foi lena o le iuni. Lea la ua e afea mai le itu lena faapolokiki leaga a le iuni. E pakeni mai ai ia manatu o tagata ina ia maua le fuainumera le e manatu latou e ono momoli ai le latou mau. Ia, e so o se mea lava e i ai lava ona itu lelei, e i ai foi ona itu faalelelei. Ae a sufi lagona o le au maumea, i se auala filemu ma e faamata o lo o i ai se itu lelei e aunoa ma le feteenai la faapea. O le upu muagagana faa-Samoa o lo o tausili lava le una. Ae galo i le una e tigaina le atigi. O le atoaga la o le upu lena, e a le una e tausili, pe tausini foi, ae tigaina le atigi. Lea la ua pito i luma ia, ia le iuni e faamalie tagata, ona e faapea ua tatau ona aloalo i o i le au maumea ma, ia a o le mea moni lava, o i i le au matitiva e tigaina. Ae talosia ia ia e i ai ni itu lelei o lea finauga o le a fai nei. Ia o le paoa lava ma le tupe. Ia, tupe. Tupe. Ua vaai atu foi le iuni ua they are on the edge. Lea la ua laga loa foi e latou se mea ina ia toe soso mai i totonu ma. Malo faafetai. Ia. O le Aso Gafua lea faatoa uma atu nei, o le aso malolo i le atunuu lenei e faamanatu ai le Martin Luther King Jr. holiday. Ia, o le aso malolo lena o lenei masina o Ianuari. Ua ma le 40 tausaga talu ona amata ona tapena lena aso malolo. Ae pei lava o le tausaga lenei ua faamamalu uma lava e setete uma e 50 ma territory i le aso malolo o Martin Luther King. Mo tagata la o lo o faigaluega i le Malo, ia e le faigaluega i le aso Gafua, ia ae totogi pea latou. E sau lava le latou siaki o lena sa totogi i le 8 itula. E kura foi la Iuni lea na ta talanoa ai. O isi nā mea e bargain e Iuni o benefiti mo latou tagata. A o le mea la e ese ai ia le aso malolo lea o Martin Luther King, e fai mai lava ia le faifeau, leai aua le malolo i lou aso, ae tatau ona faaaoga ia lou aso e fai sau tautua. So o le isi lava lena mea e iloa ai ia le MLK, e i ai le day of service. Na ou i ai i le Leadership Long Beach, o le faapotopotoga lena o tagata o lo o tapena e fai ma taitai o Long Beach i le lumanai. Tele la ina ave i ai ia sui mai lea kamupani ma lea kamupani. Ia o latou galuega la na e fai, e fai le parade i le Aso Toonai, o i le Aso Sa, gather ia lotu ma tagata faatuatua i le latou interfaith MLK service. Ia ona oo loa lea i le Aso Gafua fai ia parades. E pei o mea na e tapena i ai tausaga e tele, lea o lo o mamanu ai le aso malolo o le faifeau. Ia na ou faalogo la i lana speech lea na fai i Memphis, i Memphis. A na fai i le po ia ae oo i le aso na soo ai tagata vale i na i Memphis. Ia ae toe faalogo foi i manatu o lea tagata, tagata faifeau ma e pei o le mea la ou te manatuaina e fai mai e lana speech lena, I have seen the promised land. Ua ou vaai i Kanana. I may not get there. Atonu ou te le taunuu i Kanana. A ua ou vaai i Kanana, ua ou iloa Kanana. O le taimi e nofo lelei ai ia le ia le, le atunuu lenei. Tutusa ai tagata papae ma tagata lanu. O lana speech lena e na ou faalogo i ai le i le Aso Gafua. O faapea, oh, manaia foi ona manatu. Aua e pei e ese mai la ia, well, ia tatou foi Samoa, ou te nofo ma ou vaai atu foi i si o tatou atunuu e pei e faavasega tagata. E aumai la outou faaatue ia i matou vasega o faifeau. Ae o le a ou te manatuaina le taimi na ou le faifeau i ai, na ou le faifeau ai. Ia sa ave foi lau faaatue i faifeau, ioe, ma matua ma, ioe. Ia, ta te alii mafaufau tele lava i ai, a o lea ua ta sau nei ua ta vaai i le itu lea o le, o le, o le, o le, o le pama. Ia, you know, e manaia foi, ia ma faalogo i saunoaga a MLK. Ia, e pei o se mea e le i tu lelei i ona tupulaga, a o tuputupu ae se alii. Faavasega ia ia vai inu e inu ai tagata papae ma vai inu e inu ai tagata lanu. Faapena foi ia faleaiga, restaurants, e le mafai ona e alu atu i se white only restaurant, ia ma serve mai oe. Ia. So, ia, na fetaui lava ma ona vaitaimi foi, a o le pei la o le lui mo i tatou, po o fea o lo o tupu ai pea lena faailoga lanu e taotao ai ia lagona o nai o tatou uso i nei Amerika. E la sou finagalo. Ioe, e taua a. Ia, aua e tele lava fesili misi. Mai lena taimi a o soifua le faifeau ma lana lauga lena na e toe foi lava i ai e faafofoga ai. O le fesili la, o i ai se fua aoga o le lauga? Ia aua o lea foi la pei ua e aumaia i lo tatou foi vaitau, po o fea o i ai ia tulaga ia. Ia o le mea moni lava, atonu o le isi lea aga o lo o sala ai pea so o se tagata soifua. Aua e i ai lava le faailoga lanu o le isi tagata e pei e le faaalia foi lea. A o le mea moni lava o lo o i lona DNA ia tulaga ia. Aua o le isi lava faailoga lanu o le manatu faapito. Ia, a tuu mai foi la i le ituaiga tagata e pei ona i ai le tupuaga o le faifeau. Ia o isi ia tagata o lo o sili ona aamio i nei ona po. Ia, ona tau lava lea o manatu i le fesili lea. Pe ua fai fua ea lagona o si nei faifeau. Ia, tailo i ai. Ae pei o le vaaiga lautele lena i si au kilokilo, e talofa i le faifeau. Leaga e moni lava o lo o ia i tatou uma na lagona, ae a tatou faitau lava ma kilokilo i tala o le Ia aemaise foi la ia le taimi na oo mai ai ia ia foi tagata ina ua lau mai a. Ia o lena a. E le e ese lava le nofoaga o le e nonofo ai nai tagata uli a. E le mafai ona aoga se se tama po o se teine uli i totonu o o aoga o lanu ia. Ia, i le faigata tele foi o le feagai o nai o tatou uso uli ma sauaga sa i ai i o latou foi taimi. Tatou tilotilo foi la i le tulai mai o Nelson Mandela ia, ma lana foi naunau ina ia tapea le mea lea i lona atunuu, faailogalanu. Ia, ae ina ua maoae la ia le e taua ia faapea pei ua amanaia se taumafai foi ia a Matini na mafua ai ona ona pei e ua aloaia e lenei atunuu lena ua faasafua i Sikeke ia lana foi vaai i mea o tutupu i na taimi. Ia o le fesili tele lena po o i ai se se fua aoga e le gata la o tagata uli lava ia, a o tagata lautele o le lalolagi o lo o faalogo pea i. Ia, ma le isi la vaega taua lea na maua nei ina ua e toe foi lava i tua aumai le lauga, e le o se tagata foi lea e fia tālā i ni mea na te faia. Lea ua saunoa mai, aua ne i faapea, aua ne i faia le mea lea, ona o ia, ma sala tala sa, ma saga tala sa fai. Ia, ae le o le a ua faamamalu lona aso. Ia. Ioe. Ia. O le faatufuga na e tatau ona faatufuga uma ai tatou, aemaise tatou ia Samoa. O le aumai o le filosofia tele lena, everyone is equal. E tutusa tagata uma i le vaai a le Atua, ona land laia i le pumomoo. Aumai le puni loa ona puni matatogo laia, ina ia mafai lava ona i ai se aoga foi o mea ia, aua o mea ia o mea tetele. Ae e fai la lau tala i le faifeau uli lea ua take over ina Los Alamitos lea, lea tatou te i ai. Si fine na ua filifili e le Ekalesia Palagi ia le fine uli e fai ma o latou faifeau lea na install pe amataga o le tausaga lenei. E pei o le tipi lena, e sau la mai le tradition o le AME Church, a lea la e faaofi mai totonu o le UCC. So lea la taumafai e i ai ia gaoioiga foi a le UCC e talia ai faifeau mai isi ekalesia, mai isi faatuatuaga. So o le mea lena lea o lo o tapena i ai ia si tinā foi. Ia na ou fai atu lava la i ai, ia, tatalo atu pea ia i ou faiva, ia, ae e peiseai e le o gafatia e le Ekalesia Palagi o totogi lona salary e full time ai. O lena la e afa ai lona taimi. Okay. So e pei o se faifeau afaafa. Ia, ou te nofo lava ma ou mafaufau, faatoa alu atu nei lava le faifeau na soloai ai lenei fafine. Palagi. Ioe, palagi tamaloa, na lelei lona totogi. Yeah. A lea ua sau loa ia Si tamaitai uli. Ioe, tipi loa itula. Yeah. I mean, o le a te vaai i ai i le tipi. Na ota iloa ai le talofa e le mauga o lo o ae tagata lanu ma tagata uli. Ae a ta faalogo atu foi la i le Ekalesia Palagi, e pei lava e they're doing them a favor. E pei e le o i ai se manatu e sese le latou mea o lo o fai. They're just saying, oh, ua low foi le budget i lenei tausaga, ua le afford e matou. Ae a o i ai lena faifeau 12 ea tausaga o i ai, e tuli lava le paketi i tausaga uma, tausaga uma. Atonu e mafai foi ona fesoasoani mai ia faifeau i... Ia, ae pei o le uiga lena o lau tala. O nai mea la faapea ou te manao ina ia faatufugaina ai tatou, e le gata e vaai i le vatele, tagata uma e tutusa, ia ae tatau lava ona land le mea i lalo ona vaai loa lea pe po o fetaui ea luga ma lalo, po o gatasi ea le futia ma le umele, po o sao ea la tatou faia o le finagalo o le Atua. Aua o le mea la lena e sau ai le agasala, ua sala la tatou aga, e tatau la ona totogi, tatau ona fai se taulaga ina ia sao ai tatou i le mea la i luga. E pei o lau, a maua uma la e tatou le mea lena, aumai se theory tele, aumai se vaa, se vatele ona faapumomoo lea ma se i vaai e tatou i nai mea na, pe le sao. Ona tatou iloa e vala luga ma lalo. Ia ona i ai loa lea o le obligation a tatou e faasaosao nai mea na. E le faigofie misi. E le faigofie, e le faigofie. E le faigofie. Aua e ina ua tulia mai Lusifelo. Le agelu lea. Le agelu. Atonu o lo o i ai foi se aoga na faamaualuga ai Lusifelo. Ia. Ua afio la e pe aga faapea e le faapea le aga a Lusifelo na fai. Po o faapei le lalolagi. Aua e peiseai o lea ua maua galuega, maua manatu, e ui lava ina na le ogatusa ai la le futia ma le umele e pei ona e sii mai ia upu o le tatou atunuu. Ae feio la e pe aga faapea e faapea le lalolagi. Manu e le suamalie. E ui lava ona o faaupu faapea o le lalolagi agasala. Ioe. E peiseai o le itu e malie, e le faigofie. E faigata tele ona tuufaatasi ia elemeni na, o le malie ma le le faigofie. Ia aua o lea ua e aumaia nei, o le aulotu lena. A o tagata ua matutua ua ova ma tai 100 tausaga. Lea tatou te vaai i ai. A o lo o i ai le uiga lena o le latou DNA mai o latou tuaa ua mavae. O le a? O le faailoga tagata, faailoga lago. Ia, ona togi loa lea o la latou faasala i la latou faifeau e tutusa o latou pau, le lanu, tulou lau susuga ma le faafofoga, faatea. Ae piki mai loa la ia si tamaitai faifeau lanu lea. Ia o ai na i ai? O na o ni manatu e tau faapaleni ai le fua, e piki mai la lea ae faasao le tatou tupe lea. E mafai lava ona tatou taamilo atu i Tiavi po o... Ioe. Oka se malie o le mea. Ia, ae a tuu mai la i lagona la o tatou tagata lanu, o lea tatou te tatou i le fefe. O lea tatou te tatou i le fefe. Aua a fai le fesili, o ai na tagata valeina Matini? Se tama paepae po o se tagata lago? Ia. Afai o se tagata lanu pe afai... O a ni lagona o lea tagata na ala ai na faga Matini? O le ita ea ina ua taumafai Matini e expose atu ia ia ni manatu e tatau ona tanu i ua na o le lio lava lea o le tagata lanu, ona o le fefe i sauaga a tagata papae. Ia, a tuu mai la i le tatou pale feagai ma tagata ia. A. E oo lava i o tatou tagata. Se vaai i le faigofie o le o le feagaiga na na osi e o tatou tuaa i lalo ma tagata o lenei atunuu na o atu e e latou te mananao i le pei lea i i Pagopago. A. E gagā ai manuao aua le taua i ngā taimi. A. Ia, na fai ai le maliliega saini ai ia augatama. A. O le a faapea ma faapea ae le mafai ona outou omai e pule matou. A. Ae e o atu o matou tagata i ina, a, fai ai lea o mea e nonofo mau ai nei. A. Ae a fanau le tagata i i ia matou, ia, o le tagatanuu a outou, a. E ui ina le maua atoa le le aia tutusa la lea ma tagata ua sitiseni i lenei atunuu, a, tagata moni o lenei atunuu. Se o le faigofie o lena mea. A o lenei lava e finau o tatou tagata, pe aisea e le okomeki ai ona sitiseni le tagata pe a fanau i i a foi i Aoa po o a e tulou fai lava le paia o afioaga ua taua ona o le tau faamalamalamaina o le mataupu. Ia, a o mea na na vaai i ai o tatou tama, na feagai ma tama papae ia na o atu e, ia, faigofie. Na ona sau lava o le tagata na soifua i lalo, sau lava apply loa. Ia, a o le manatu foi lea e sau loa i inei, o le fefe. Fefe alu atu e vaai lea mea ma lea mea, ae te i ua... E pei o lagona na e tatau ia matou mai sisifo. Ia, a o le mea moni lava, e pei e ala foi ona fefe o le le manao e fai le amiotonu. E tau usiusi i Tulafono i le va o Malo, i le va o le territory ma le Malo o lo o. E pei o, ua toe foi mai la se lagona ia Martini Lutelu ma le aso malolo na mavae atu nei. E pei o le vaaiga lena i ai. O i ai ni aoga o lena lauga? Pe ua lauga fua ea le faifeau? E tailo sou finagalo ina ia au foi motugaafa. Ioe, e ese le, le faigofie ia le issues, ae pei o le mea lena e, a tatou o lava i le tatou kanona, ona tatou iloa ai na faia i tatou i foliga o le Atua. So e pei o i ina e taula i ai. A amata la i le mea lena, ia, e mafai ona ou iloa ia le Atua o lo o i ou foliga, e vice versa foi. Manatuaina ai le greeting lena a tagata Initia, Namaste. O le Atua o lo o i totonu ia te au. Ua faaaloalo atu ma acknowledge le Atua o lo o i totonu ia te oe. So it's interesting foi ia le mea o lo o i ai. Ia tatou mafaufau pea i le MLK. Yeah. Aua e toe fai foi i le tausaga lea. Ioe. Ae i ai la le isi issue lea, Ia. Po o le a sou finagalo ae tapai laitiiti pea i ai. Ia. Ona o lea ua amata ona ona fai suesuega o le mea lena ou te le iloa po ua e silafia. Ua maua i totonu o Initia le toatele o tagata Initia o lea ua galulue i soifua maloloina eseese o le lalolagi, maua a latou tusipasi o doctors ma ae le i aoga. E le i aoga ai. Te le iloa le mea lena. Ioe. E fou lau Ia o le tala na ou maua i luga o le Google. Ia, ia. O le tele foi o mea o le Google e ta te masalosalo ai i ai pe. Ioe, ioe. Ia ae pei o isi na mea e ta te vaai ai la i le lauga lea a Martini. E le gata o le aumai o lagona o le faifeau e tau faanofo malie ai ia, ia, ia tatou tagata lagu i le va ma tagata papae, a, e faaofiofi mai ai le finagalo o le Atua. A, e pei o le isi lea mea na, a, nai le feau o le faifeau. Ia faaeteete foi tagata lagu i le fai, ia aua o Initia foi e lavea ai i le lanu lea. Ia. Ia a o lea e solomua mai foi i tagata lagu na taumafai e faaleaga le lalolagi. Ia. Ae pei o lo o mafaufau atu lava ma tilotilo atu i pe ni mea moni ia mea. Aua a faapea la e sao, ka fefe po o a la mea o lo o faatino ai. Ioe. Ia. Ia, ae faafetai mo le mataupu. Ia, faafetai. Thank you for spending time with us. If you found this content helpful, please like the video, share it with others, and subscribe to the channel so we can continue bringing these insights directly to you. Ia outou manuia.